Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitap missingiutaa saqqummiunneqarmat politikerit allallu tallimanngormat pingaartorsioqaat. Nunarpummi taamaalluni namminilivippat inatsisissaata suliarineqarnerani innuttaasut peqataatinneqarnissaat politikerit oqariartuutigisaraluaraat innuttaasut peqataatinneqarsimasutut misigisimanngillat. Malinnaatittuarneqanngilagut, isumaqarpunga malinnaatittuarneqanngitsugut. Piffissanngorpoq TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiassiinissatsinnut, isiginnaarluarisi. Tasiilami illoqarfiup iluani ullumi seqqortoqareersorlu seqqorsimasutut pasineqartoq politiit suli tigusarinngilaat. Seqqortoqarnerani inunnik ajoqusertoqanngilaq. Politiillu takunnissimasinnaasunik maanna ikiortissarsiorput. Tasiilami sisorarfiup eqqaani ullumi aqqaneq qaangerlugu tanneq sisamanngortoq seqqortoqarneranik politiit nalunaarfigineqarput. Tamatuma kingorna politiit assersuipput ilaatigut meeqqerivimmut pingajoqqanut meeqqaminnik aallerniartut biilerlutik aallernissaat innersuussutigineqarluni. Seqqorsimasutut pasineqartoq majuartaateqarfiup qulaatungaanut qimaasimasoq politiit ullumi aamma nalunaarutigaat. Inulli taanna tamatuma kingorna takuneqaqqinnilaq seqqortoqaqqiganilu. Taamaattumik takunnissimasinnaasunik attaveqaqqusillutik politiit kaammattuipput. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut pissarsiarineqarsinnaapput. Piaarinanilu seqqortoorsimagaanni politiinut attaveqartoqassasoq aamma kaammattuutigaat. Politiit seqqortoqarsimaneranik suli misissuillutik KNR-imut arfineq-marlunngoriartortoq paasissutissiipput. Sammisamut allamut qulequtarisitsinnut saassaagut. Namminiilivinnissamut tunngaviusussamik isumalioqatigiissitap missingiutaa tallimanngormat saqqummiunneqartoq suliarineqarluni aallartimmalli innuttaasut matumani peqataatinneqarnissaat politikerinik oqariartuutigineqarpoq. Tamannali innuttaasunit naapitatta ilaannit malugineqanngilaq. Namminiilivinnissaq pillugu oqallinneq tallimanngormat annertusineqaqqippoq. Tassami una nunatta namminiilivinnissaanut najoqqutassatut siunnersuutigineqartoq persuarsiutaaqisumik, soorlu oqalugiarnernik, ooperartunik, inngertunik saqqummiisoqartumi Inatsisartunut isumaliutissiissut tunniunneqarpoq. Malinnaaffigiviuk? Eq. Naamik, tamakkiisumik malinnaanikuunngippunga. Isumalioqatigiissitaq aallartinneqaqqaarneranit anguniagaasimagaluarpoq innuttaasut inatsit tunngaviusumut suliaqarnermi peqataatinneqarnissaat. Siornali isumalioqatigiissitap Facebookimini paasissutissiissutigaat suliaqartut innuttaasunik qanimut naapitsinissaat naatsorsuutigineqassanngitsoq. Piffissaq killiorneq coronavirusillu tuniluunnera tunngavilersuutigineqarluni tamannalu naapitatta maluginiarsimavaat. Tusagassiuutitigut imaluunniit raatiukkut qanorukkullu tusarnerusarpakka taakku qanoq ingerlanersut. Taamaakkaluartoq suliap ingerlanneqarneranut tunngatillugu isumalioqatigiissitaminngaanniit malinnaatinneqarnini naammaginngilaa. Taakku eqqaarikkakka eqqaassagakkit annerusumik immaqa malinnaatinneqarluarnerusimasinnaasimagaluarpugut. Louise Mikaelsen aamma taama isumaqarpoq. Malinnaatittuarneqanngilagut, isumaqarpunga malinnaatittuarneqanngitsugut. Naalakkersuisullu siulittaasuat innuttaasut inatsit tunngaviusussaq taamanikkussamut naammassisimalerpat innuttaasut taasitinneqassanersut tallimanngormat aperaarput. Soorunami tassunga ingerlasussaavugut aamma naammassivillugu inissinnissaanut aamma oqallisigisussaavarput qanorlu aamma allorissaarnissaq ingerlanissaat suliakkiisimasut tassalu Inatsisartut massakkut isummerfiginissaannut utaqqimaasuugut. Qanorli innuttaasut tunngaviusumik inatsimmut akuutigissanersut suli aalajangiutivinneqanngitsoq aamma oqaatigaa. Pisiniarfissuullu Nuuk Centerip silataani naapitatta aappaata innuttaasutut peqataatinneqarnerunissani qilanaarutigaa. Tassami tamanna qularutissaanngitsumik qilanaarnarpoq peqataatinneqarnerunissaq. Malinnaatinneqarnerunissarmi naapitatsinnit kissaatigineqarpoq. Paasileqarnerusinnaavunga. Ajunngitsuligumi qanormaa. Teqqimmiitsinnaaliippala nipaanngitsumi. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuut inatsit tunngaviusoq pillugu isumalioqatigiissitap nittartagaani Naalakkersuisut Inatsisartullu nittartagaanni suli saqqummiunneqanngilaq. Taamaakkaluartoq knr.gl-imi siunnersuut pillugu tallimanngormat allaaserineqartumi atuarneqarsinnaavoq. Tupaallannarpoq aamma uggornarpoq. Nuuk Imerup aappaagu januaarip aallaqqaataani matunissaa pillugu Inatsisartuni partiit arlaqartut taama qisuariarput. Suliffeqarfiup nalimmassarluni ingerlaannarnissaa partiinit amerlanerusunit neriuutigineqarsimagaluartoq partiit oqaloqatitta oqaatigaat. Puiaasaq imaattoq nunatsinni aappaagumiit takussaajunnaassaaq. Nuuk Imermi matussasoq tallimanngormat nalunaarutigineqarpoq. Tassami uggornartorujussuuvoq. Siumumi avisaarutigissavarput taama pilertortigisumik utertitsisarnermut tunngatillugu atorunnaarsitsiniarmata. Ajuusaarnartut tunniutiinnareermata. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit Demokraatit nalunaarummik allannguinissamik Inatsisartunut siunnersuuteqartuupput. Nuuk Imerup matuinnalernera tusarliunneqarmat Demokraatinittaaq uggorineqarpoq. Taamaattorli. Kisianni ajorinngilarput tunngavia tassa unammilleqatigiinnermik pilersitsisoqarnissaanut aalajangisimanerit. Nuuk Imerup matuinnarnissaa Naleqqamiit naatsorsuutigereersimallugu partiip siulittaasuata nassuiaatigaa. Nalunngikkaluarlugu uku atorunnaarutsigit Nuuk Imiup matuneqarsinnaaneranik kinguneqarsinnaasoq. Taamaattoq avataaniit tikisitsisarnigut akitsuuserlugit inisseqqereernerat. Eqqarsaatigisimanngilarput taanna pilersaarutaat ersaritsигisimanerat immaqa taanna kingumut qiviaraanni paasisinnaallutigit kisianni takusinnaareerparput tassunga ingerlasut. Nuuk Imerup ukiuni kingullerni sinneqartooruteqartarnera eqqarsaatigalugu siunissamut nalimmassarsimasinnaagaluartoq partiit isumaqarput. Soormi nioqqutinik ineriartortitsisimanngillat, erseqqarissumik sinneqartooruteqareerput, unammilleqatigiinnerup silarsuaani nalimmassaannartussaaneq taanna toqqammavimmini peqqinnartuugaluarpoq, taamaammat tunniutiinnarnerat uanga paasisinnaanngilara. Naatsorsuutigisimanngilara uanga ingerlaannaq tunniutiinnartoqassasoq. Naatsorsuutigisimavara suliffeqarfik arlaatigut aaqqiiffigalugu, arlaatigut allanngortilaarluguluunniit inuiaqatigiinni suli iluaqutaanissaa qulakkeerneqassagaluartoq. Taamaattoqanngilarli taanna uggorivara assut. Puiaasanik utertitsisarnermut tunngatillugu taavalu unammilleqatigiissinnaaneq eqqunneqarneranut tunngatillugu misilinnaguluunniit unammilleqatigiinneq taamatut matuinnarnissaminut aalajangersimanerat assut uggornarlunilu ilungersunarpoq. Nuuk Imermik piginnittut tassaapput Kommuneqarfik Sermersooq, Carlsberg aamma Royal Unibrew. Suliffeqarfik aappaagu matuppat sulisut 50-it tungaannoortut allamik suliffissarsiortariaqalissapput. Taamatut aalajangertoqarnera pilertortumik uggoraarput. Kissaatigiinnassavaralu kommunit qanimut suleqatigeqqissaarlugu taassuma anigorniarnissaanut sulisoqarumaartoq. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarut Inatsisartuni novembarimi siorna akuerineqarpoq. Aappaagulu tassa 2024-mi januaarip aallaqqaataani atuutilertussaalluni. Danmarkip naalakkersuisui danskimik Issittoq pillugu aallartitamik toqqaanerat nunatta Danmarkillu akornanni saqitsaassutaavoq. Inatsisartuni illuatungiliuttut maanna aamma isornartorsiuipput. Demokraatimmi siulittaasuat Jens Frederik Nielsen KNR-imut tamanna pillugu ima oqarpoq. Atorfilittamik Issittoq pillugu aallartitanngortitsisoqarnera taassumalu Issittumik ilisimasaqarluarnissaata pingaartinneqannginnera uggornarpoq, Jens Frederik Nielsen KNR-imut oqarpoq. Naleqqalli Issittoq pillugu aallartitanngortitsisoqartarnera isornartorsiortareerpaa. Naalagaaffeqatigiinnummi sinniisussamik Issittoq pillugu aallartitaqarnissamut tunngavissaqanngitsoq Naleqqap siulittaasua Pele Broberg isumaqarpoq. Nunarput Danmark suleqatiginagu Issittoq pillugu nunami allami nammineq aallartitaqartariaqartoq Naleqqami siulittaasoq isumaqarpoq. 100 gange færre mennesker. Naalakkersuisut erngup PFAS-eqarnissaannik misiligutsinik misissuisitsiniartut KNR saqqummiussereersorlu Kalistat Lund oqarpoq. Qaanaamimi Nuummilu imermik imerneqartussamik misissuisitsisoqalerpoq. PFAS tusagassiuutini eqqartorneqalermat innuttaasut toqqissisimajunnaarput. Innuttaasut imeq imerneqartussaq pillugu toqqissisimannginnerat akueriinnarsinnaanngilara. Taamaattumik misissugassanik marlunnik tigusisoqassasoq aalajangerpunga. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund tallimanngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Nakuusertarneq pillugu katsorsaasunut Alliamut sianerfissaq apriilip ulluisa 26-anni allanngorpoq. Sianerfissarlu taanna akeqanngitsoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Tamatuma periarfissaalernera meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisup Mimi Karlsenip nuannaarutigigaa nalunaarummi allaqqavoq. Kikkut tamarmik Alliamut akeqanngitsumik sianersinnaalernerat, tamanut assigiimmik periarfissaqalernerat qanigisamullu nakuusertarneq unitsikkusullugu pitsaanerpaamik ikiorneqarnissamik neqeroorfigineqarsinnaalernerat nuannaarutissaavoq. Piffissaq ungasinnerusoq isigalugu tamanna pitsaasumik allannguutaassaaq, Mimi Karlsen taama oqartoq issuarneqarpoq. Inuit qanigisaminnut nakuusertarnermik kamattarnermillu ajornartorsiutillit nuna tamakkerlugu katsorsartinnissamik neqeroorummut Alliamut akeqanngitsumik sianersinnaapput, normumut nutaamut tassaasumut 801199-imut, piffissami sapaatip akunnerata ulluini tamani nalunaaqutaq qulingiluaniit unnukkut qulingiluat tungaanut. Nunarput Parisimi isumaqatigiissumut ilanngutissanersoq ukiuni kingullerni oqallisaavoq. Inatsisartunilu upernaakkut ataatsimiinnermi siullermeerneqarluni aqagu oqallisigineqassaaq. Siumut Parisimut isumaqatigiissumut siornatigut tunuarsimaarpoq. Sulilu Siumumiit tunuarsimaarlutik Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Mala Høy Kukkup oqaatigaa. Nunarput Parisimut isumaqatigiissummut ilaalissanersoq Siumumi suli nalornissutigigitsik Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Mala Høy Kúko partii sinnerlugu KNR-imut ullumi taama oqaaseqarpoq. Tassa uagut Siumuminngaanniit eqqarsarpugut, nalorninartut amerlagamik, paasissutissat sukumiisumik paasinissaat nunaq eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat periarfissanik killilerneqannginnissaq uani siunertaallugu, taamaammat nalornineq aamma tassaniikkami apeqqutit paasinissaat pingaartissimavarput. Parisimut isumaqatigiissut tassaavoq silap pissusiata allanngoriartornera annikillisarniarlugu pilersinneqarsimasoq. Nunaniillu 194-iusunik peqataaffigineqartoq. Nunarpullu nunat allat assigalugit ilaalissanersoq Siumumiit apeqquseqqavaat. Tassami ila uani allaqqagaluarpalluunniit misissuisimaneq uani ataqqivarput, kisianni aamma sukumiisumik qulaajarlugit tamaasa paasinissaa innuttaasut sinnerlugu Siumuminngaanniit eqqarsaratta, taamaammat ataatsimiititaliami ingerlaqqinnissaa kissaatigalugu sukumiisumillu suliaqartoqarnissaa kissaatigaarput. Aningaasaqarnikkullu sunniutissat maanna ersarinngippallaartut Inatsisartuni eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliami siulittaasup Mala Høy Kúkop oqaatigaa. Ataatsimiititaliamut ingerlateqqinnissaa una naatsorsuutigivarput, taavalu ataatsimiititaliami sulisussat aamma sukumiisumik suliaqarnissaat pingaartipparput. Aatsaat tassuunakkut aatsaat paasisassat sukumiisumik paasigutsigit nalilersuineq aamma ingerlaqqikkumaarpoq. Nunatta isumaqatigiissummut ilanngunnissaq siusinnerusukkut itigartitsissutiginikuuaa. Naalakkersuisuusimasummi Siumumit siuttuuffigineqartut isumaqatigiissut nunatta ineriartitsiviunissaanut akunnattoorfeqartitsissasoraat. Tassa aqagu paasinarsiumaarpoq aamma qilanaarpugut aqagu eqqartuinissatsinnik. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisup Kalistat Lundip nunarput Parisimi isumaqatigiissutaanut ilanngunnissamut siunnersuut naalakkersuisut sinnerlugit Inatsisartunut ingerlateqqippaa. Upernaakkut ataatsimiinneq KNR2-kkut aqagu aamma malinnaavigineqarsinnaassaaq. Maanna allarluinnarmut. Danmarkimi kalaallit ikiortariallit ilarpassui ikiorneqarnissamik pisinnaatitaaffeqaraluarlutik ikiorneqartanngillat. Tassa initaarnissamiit oqaloqateqarnissamut aningaasatigut ikiorserneqartanngitsut, oqalutseqarnissamut aningaasatigut ikiorneqartanngitsut nalunaarusiami nutaami erserpoq. Siusinaartumik soraarnerussutisiaqarnissamut kommunerisarluunniit aqqutigalugu qaqugukkut initaarsinnaanermut Danmarkimi suut piumasaqaataanersut nalornissutigineqartartunut ilaapput. Danmarkimi oqartussat aaqqissuussaanerat paasiuminaassinnaasoq nunatsinni inuit ilarpassuisa nalugunanngilaat. Taamalumiittoq Danmarkimi isummersuisit Justitiameersut nalunaarusiaani saqqummersumi erserpoq. Taamaammat Danmarkimi kalaallit ikiortariaqareersut taamaalillutik sorpassuartigut artukkerneqaqqeriaannartarput. At de ikke får den hjælp, som de har behov for. Pisariaqartitaminnik ikiorneqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqaraluarlutik ikiorneqartanngillat. Naalagaaffeqatigiissaminnut allanut naleqqiullutik assigiinngissitaasarput. Tamannalu soorunami allanngortariaqarpoq. Nalunaarusiaq saqqummeqqammersoq pillugu allaaserisaq itisiliinerusoq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavat. Nunani tamalaani sulisartut ippassaq ulloraat tamatumunnga tunngasumik aallarniuteqarluta nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Parisimi innuttaasut tuusintilikkaat maajip aallaqqaataani nunat tamalaat sulisartunut ullorisitaanni akerliussutsimik takutitsimmata politiit gassimik qulliliornartumik igeriussisariaqarsimapput. Taakkumi præsidentip Emmanuel Macronip soraarnerussutisiaqalernissamut ukioritinneqartup 62-imiit 64-imut qaffannissaanik suliniuteqarnera akerleraat. Naak nunap sinnerani ingerlaaqatigiinnerit eqqissisimanerugaluartut illoqarfiit pingaarnersaanni politiit ikinnerpaamik 22-nik tigusarinnittut AP allappoq. Maanilu illoqarfimmi Lyonimi aningaaseriviup inigisallu allat igalaavisa aserorterneqarneri politiit ulapputigisaasa ilagaat. Soraarnerussutisianut tunngatillugu pilersaarut sulisitat pisinnaatitaaffiinut akornutaassasoq matumani aaqqissuussisut isumaqarput. Parisimili innuttaasut utoqqaliartorneri ilutigalugit aningaasaqarnermut tamanna pingaaruteqartoq Macron isumaqarpoq. Uku angutit marluk qalipanneqarsimasut tassaapput Kosovomi Serbiamilu siuttut. Taakkumi inuttai Bruxellesimi EU-mi isumaqatiginninniarnissaminnut maanna piareersaleruttornerini eqqumiitsuliortup arnap inuusuttup suliani saqqummiuppai. Eqqumiitsuliortup Amira Moratip qalipagaani meterinik pingasunik takissusilimmi Kosovop ministeriunera Albin Kurti aamma Serbiami præsidenti Aleksandar Vučić sequnngerlutik kunittut takuneqarsinnaapput. Kuninnerallu isumaqatiginninniarnerit iluatsissappata imminnut qanoq qanitsigisinnaagaluarnerinik ersersitsisoq Morati oqarpoq. Vi planterar bara titta på en som avfallsnytt. Suliarisanni qanittuaraatillugit saqqummiuppakka. Maajip aappaani ataatsimeeqqittussaapput, qalipakkamilu qanittuaraanerit qanillinerunissaat anguniarlugu ataatsimiinnerusariaqarnerinik takussutissiisoq uanga isumaqarpunga. Kosovo naalagaaffittut namminersortunngorluni 2008-mi nalunaaruteqarmat Serbiap illoqarfiisa pingaarnersaani Kosovollu avannarpasissortaani perulluliornernik kinguneqarpoq. Bruxellesimi isumaqatiginninniarnissat pineqartut oqitsuinnaanavianngitsut AP-p allaaseraa. Tassalu marlunngornermi maajip ulluisa aappaani nutaarsiassaatigut KNR TV-kkut unnuup sinnera isiginnaagassaqarluarpusi. Ilaatigut Illeq maani kanalimi aammalu assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunneq KNR 2-mi toqqaannartumik malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.